Nia ema ida ne'ebé mak. Nia mesak ha'u, nia jeitu mesak ha'u uitoan. Nia ne'e jeitu ne'e ciri-ciri nia sá be. Nia selalu iha ba ema hotu. Nia nunka husik ita mesak ida. Nia Iha besik bundaran ne'e, dehan, iha be ambulánsia ne'e lian. Maibé ami la hatene katak ida-ne'e maka Nadi ida nia isin-mate ne'e iha laran. Entaun Maluk sira, trajédia ida ne'ebé akontese iha área Praia dos Coqueiros, kapitál Dili. Ida ne'ebé halo fuan kanek tebes. Tanba biin-alin na'in-rua, Nadine Batista Ribeiro do Carmo ho Euodia Aguilera Ribeiro do Carmo, sira na'in-rua sai vítima hosi hahalok na'ok-teen sira. No ida hosi sira, Nadine, to'o lakon vida. Akontesimentu ida-ne'e halo nakdoko família, eskola no komunidade em geral. Euodia hanesan matebian nia biin ne'ebé sobrevive iha trajédia ida-ne'e, konta oinsá autór na'in-rua na'o karteira hosi nia alin-feto nia liman. Enkuantu nia rasik hetan kanek iha parte ulun, no obriga nia tenke simu tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Nune'e mós sira-nia aman, Adelino do Carmo, hatudu tristeza boot bainhira haree nia oan-feto Nadine nia mate-isin ne'ebé toba iha sala mortuáriu Hospital Nasionál Guido Valadares. Nune'e nia husu tenke iha justisa ba Nadine. Mai ha'u, ha'u be momentu finalize dezastre ne'e, primeiru, ha'u planu atu bá hola sasán, hola be ami kan iha bisnis, ne'ebé ha'u ho ha'u-nia kolega nia bisnis komu atu sai bá, sai mesak. Ne'ebé ha'u ajak ha'u-nia alin bá atu temani ha'u. Momentu ne'e ha'u-nia alin sei estuda hela, só ke ha'u bolu nia, nia nunka husik ha'u mesak, entaun nia tenke akompaña ha'u, ami na'in-rua bá. Ami rua bá hotu, primeiru ami rua bá iha loja Jia Plaza ne'e, ami rua bá ne'e, hotu to'o fila, ami sei bá fali ha'u-nia kolega nia uma, sei foti kap mamuk, depois ami fila ami atu bá W4. Ami atu bá W4 ne'e mak iha IOB ou, sá? IOB be, sá? Bengkel nian ne'e. Ema na'ok, na'ok-teen, na'ok be. Iha kotuk kan, ha'u-nia alin tuur kotuk kan, kaer karteira ho telefone. Komu na'ok-teen ne'e rasta de'it karteira, depois ha'u-nia alin hakfodak. Ai, ne'e mak dehan nusá ne'e Nadine, ne'e mak nia dehan ema na'ok karteira, ne'e mak ami duni. Ami duni bá to'o ne'ebá, to'o besik, ema ne'e sei fila kotuk, kaer karteira halo hanesan ne'e, só hamnasa hela mai ha'u. Ne'e mak ha'u dehan hanesan ne'e, ha'u la hamnasa ó ida. Ne'e mak kotuk ami duni mak, pas to'o iha pertigaan, kalau la sala, ha'u sá, be, halo uitoan tan pas, atu silu ba sorin mak la sempat. Ne'ebé fai langsung kedas be trotoar. Sin. Ida akompaña ne'e, ha'u pesoál, ha'u-nia feeling la kona ida. Ha'u-nia feeling la sente katak ema akompaña ami ida. Derrepente de'it sira mosu mai, depois ami duni, depois ha'u husu ajuda ba kolega ou ema dalan ne'e, maun ida husi Farmuti. Ami rua hakilar hanesan para ema ajuda. Ternyata ema haree de'it ami. Ya, ne'e mak sente hanesan, ya, moras. Ya, la jadi foti ami dezastre mak telefone muntun. Sira, ya. Te sira kala rasta, rasta kona karteira de'it. Loloos ne'e sira rasta hotu. Kan ha'u-nia alin kotuk kan kaer telefone ho karteira. Komu rasta de'it karteira. Ne'ebé, iha karteira laran ne'e, iha ha'u duni, por exemplo, tanba ha'u-nia ATM iha laran hela, ha'u-nia dokumentu sira mós iha laran hotu. Ha'u-nia eleitorál, kartaun estudante sira, SIM sira kompletu iha laran. Ne'ebé, mana, osan 30 dólar. Osan 30. Ya. Parese ke sira TB. Só ke ha'u la relembra fali tanba hanesan ha'u muntun to'o ha'u-nia labele memória buat hotu kedas. Be parese ke sira TB husi kotuk, ne'e mak ami muntun. Ha'u pesoál, ha'u la hatene. Wainhira ha'u hakfodak, ha'u-nia ulun hatama tiha ona ba ema ronsen ka? Ha'u-nia ulun hatama, ema, ai, ha'u iha ne'ebé, ha'u hanesan ne'e, ha'u foin, oh, ternyata ha'u ospitál. Maibé ha'u kan matan min to'o, ha'u labele koñese ema sira ida besik ha'u ne'e, ha'u la hatene ida. Sin. Ospitál ne'ebé karik? Ospitál ne'e, ospitál ne'ebé karik. Ha'u mós ladún hatene ida. Nasionál karik? Ospitál boot karik. Sin. Ha'u hakfodak ha'u mai uma, ha'u iha uma tiha ona. Ha'u ospitál hakfodak ha'u iha uma tiha ona. Karik, nu'udar biin ba iha matebian Nadine, karik ita bele konta uitoan durante ita hanesan hela hamutuk. Ita hatene nia hahalok ne'e oinsá? Nia ema ida ne'ebé mak. Nia mesak ha'u, nia jeitu mesak ha'u uitoan. Nia ne'e jeitu ne'e ciri-ciri nia sá be. Nia selalu iha ba ema hotu. Nia nunka husik ita mesak ida. Nia selalu iha sa, ó presiza ajuda ka? Ha'u kan atento. Ne'ebé kuandu ha'u hanesan Nadine ajuda lai, nia sempre iha. Nia nunka husik ha'u mesak ida. Ami hotu ema laran hanesan, nia sempre iha hela de'it mai ami. Nia taekwondo, nia be futsal mós nia tuir hotu. Nia mós ema matenek na'in ida. Sin. Nia sempre akompaña hela de'it ami. Nia nunka husik ami mesak ida. Ami ne'e lemah. Ami ne'e lemah tebes. Só nia mak, ya, forsa nia sa hasoru buat hotu-hotu nia bele hasoru. Sin. Ai, ha'u pesoál ha'u merasa bersalah loos. Tanba tansá mak korasaun saida mak ha'u tenke ajak ha'u-nia alin. Misalnya ha'u mesak. Ha'u sente lakon loos Nadine. Misalnya nia futuru mai seidauk to'o tan, nia seidauk kontente ho didi'ak tan nia laiha para ne'e. Ha'u sente hanesan, nokten estraga de'it ha'u-nia alin, nia lakon ha'u-nia alin nia vida kedas ne'e. Kalau sin, justisa ne'e tenke eziste. Ami rua la'o ne'e, nia nonook tuir de'it ha'u, nia tuir ha'u-nia kotuk, ami rua la konta istória. Momentu ne'e ami rua ne'e, baibain ha'u sai tuir nia, ami sempre sharing ba malu. Maibé momentu ne'e, ha'u nusá be, ami la ko'alia de'it, nia tuir de'it ha'u-nia kotuk, nia nonook, ha'u dehan ita bá ida-ne'e, di'ak bin, nia tuir-tuir de'it, nia selalu prontu. Sin, nia la ko'alia liafuan buat ruma. Ami rua mundu mós, ha'u mós la sadar, nia mós la sadar, hakfodak ami ospitál, hakfodak nia la iha tan. Di'ak, uluk, ha'u hetan tempu ne'ebá ne'e, iha domingu oras mais ou menus tuku 8 liu uitoan, ha'u tuur iha ne'e, ha'u hetan telefone ema ne'ebé deskoñesidu. Maibé nia konsege telefone ha'u dehan, ha'u hetan karteira ida, ho karteira ida maibé uza tais Timor, kór matak, ho iha laran ne'e naran Eudia Aguilera Ribeiro do Carmo, iha laran ne'e nia ATM mós iha, nia eleitorál no BI, no kartaun estudante UCT nian. Ne'ebé nia telefone ha'u, entaun ha'u hatán. Ne'e ha'u-nia oan nia sasán. Ha'u bele bá foti ka lae, sira dehan, tiu, bele mai foti. Ha'u husu nia dehan, imi hela ne'ebé, o ami iha be Fomento Masbro nia kotuk. Entaun imi para iha ne'ebá, ha'u bele bá foti. Entaun husi ne'e, ha'u langsung foti be xave kareta. Entaun nia inan mós tuir, ho nia alin na'in-rua ne'e, ami langsung bá kedas ba Fomento ne'ebá. Iha Fomento ne'ebá, ha'u para kareta, ha'u telefone, sobriñu ka, o ema ne'e sai mai, nia lori karteira ne'e mai. Depois, lori karteira ne'e mai, ha'u husu, alin husi ne'ebé, dehan ha'u husi Ermera, Ermera parte Hatulia. Entaun ha'u hatete ba nia inan dehan be, ne'e, ó fó netik osan, uitoan ba sira atu hola sigarru ne'e, maka nia inan foti osan koin ne'e, osan be besi ne'e, 5 dolar fó nia, sira bá tiha ona. Dehan ha'u husu, be karteira ne'e, imi hetan husi ne'ebé? Dehan tiu, ami hetan be ohin karteira ne'e monu iha be besik be lixu fatin ne'e, ami bá soe be sampah mak ami hetan. Tan ne'e mak ha'u dehan di'ak, foti tiha, ami husi ne'e, ami fila ba liuhusi be Elomei, tun mai, entaun nia inan hatete dehan be, ita tenke bá be ospitál, cek took iha ospitál. Ne'e mak ami langsung be, mai putar fali be, husi be Timor Plaza tun mai, ami la to'o mai ne'e, ami husi korta fali ida be, manu futu fali katus lere nian ne'e. Ami ne'ebá sai fali ba, bá fali be Timor Plaza, i putar fali to'o be ospitál, mas seidauk to'o ospitál, entaun iha dalan ka, iha desk nia oin, ha'u hetan telefone ida fali dehan, tiu, 30 tiu, iha ne'ebé, dehan ha'u iha dalan. Tiu loke ona Facebook ka lae? Ha'u dehan, ha'u lori kareta ha'u la loke Facebook. Entaun be, se nia husu dehan be, ohin be alin sira ne'e sai ho kareta ka ho motor? Ha'u dehan ohin ne'e sai ho motor. Entaun motor ne'e nia plat hira, ne'e mak ha'u hatete nia plat ne'e, YA5539. Entaun husi ne'e, entaun nia langsung resposta dehan katak, entaun alin sira-ne'e hetan asidente. Hetan asidente. Entaun husi asidente ne'e, ha'u la resposta ne'e kan, entaun be manda ninia be foto mai ha'u, entaun nia manda nia screenshot iha foto ne'e, mai husi ha'u-nia WA, entaun ha'u langsung, seidauk loke, ha'u langsung loke tiha haree, Nadine ne'e latan hela, mas ha'u la hatene nia kondisaun ne'e di'ak ka aat, mate ka moris ha'u seidauk hatene, ha'u dehan mungkin bele hetan kanek ka. I ami kontinua to'o be Kampung Baru, ne'e inan tun uluk tiha, ha'u dehan bá cek took be emerjénsia. Bá cek took iha emerjénsia, be ema parteira ida ka, ou enfermeira ida mak hatán, hatete dehan be, ohin foin tuur sai ho naran, dehan sira kala koñese mak ne'e ka, dehan nia naran ne'e do Carmo iha kotuk. Ne'e mak ha'u hatete ne'e parese ha'u-nia oan mak ne'e. Maibé ha'u husu dehan, ha'u mós tun ona, bá husu tan dehan, oh ne'e ida de'it ka rua, dehan ida de'it. Ne'e mak ha'u dehan ha'u-nia oan ne'e na'in-rua, nusá mak ida de'it. Ne'ebé ida, ha'u la lembra fali, mas ida hatete dehan be, ida mate ne'e mak mai iha ne'e, ida moris ne'e lori ba ospitál Guido Valadares. Entaun ha'u langsung fila kareta, tula fali nia inan ho nia alin, ami langsung mai. Maibé ohin ami bá ne'ebá, hasoru ambulánsia ida, foin mak sai husi be ospitál be Comoro nian, iha besik bundaran ne'e, dehan iha be ambulánsia ne'e lian. Maibé ami la hatene katak ida-ne'e maka Nadine nia isin-mate ne'e iha laran. Entaun kobal fila. Haree mós la haree, entaun bá ne'ebá ema dehan ida-ne'e mate fatin. Ida ohin mate fatin ne'e maka lori mai iha ne'e. I ida be sei moris ne'e ohin lori ba ospitál Guido Valadares. Ne'e maka lori mai, ami lori langsung dehan nia mate fatin ne'e iha Comoro la iha mortuáriu, entaun lori ba Ospitál Nasionál dehan tau. Ha'u bá ho nia inan, ami langsung bá ne'e, para kareta, ami langsung bá mortuáriu. Ida be ne'e ne'e, ha'u seidauk haree. Nia tiu ne'e maka hein dehan be. Ha'u husu ne'e dehan nia sei book an, entaun ha'u ne'e be grave, entaun tama ICU, maibé nia dehan emerjénsia de'it. Entaun husi ne'e ami bá langsung haree nia alin, ema hamoos tiha ona, i latan tiha. Ida-ne'e. Lae, ema seluk, ema seluk ne'ebé nia hetan be ha'u-nia númeru kontaktu ho nia inan nia kontaktu ne'e iha dompet laran. Uluk sira sei be SMA, SMP ne'e, sempre hakerek telefone ne'e, sira la lori ba eskola to'o sira sempre hakerek nomor telefone ne'e iha sira-nia dompet ne'e maka lori tutuir de'it. Sin husi be ema ne'ebé hetan ne'e. Oh, husi ema ne'ebé hetan. Laran ne'e, kona-ba ida be matebian. Sin, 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 ema seluk hotu, eh? Ema seluk, ida ema seluk hotu. Ema seluk mak hetan fali be karteira ne'e. Terus ema seluk mak kontaktu fali be. Lae. Nafatin sira, eh? Sin. Sira nafatin de'it. So ida be na'uk ne'e maka foti sira na'in-rua nia karteira ne'e kala ida-ne'e maka bá soe iha be Fomento ne'e. Depois, ema seluk mak hetan fali karteira ne'e, ha'u-nia nomor iha laran maka sira telefone mai ha'u dehan ne'e. Eu dehan nia naran kompletu, i ha'u hatete dehan ha'u-nia oan nian. Mas ha'u bá ne'e mak ha'u hatete dehan ida-ne'e ne'e, ha'u-nia oan na'in-rua ohin sai motor maibé tanba saida maka nia karteira ne'e mai fali iha ne'e, mas sira dehan ami tiu ami hetan iha be besik be lixu ne'e, sampah ne'e. Entaun tiu signifika katak husi kontaktu dala rua ne'e husi nafatin ema ida. Ema ida de'it. Sin. Sin, nia atividade ne'e hanesan ida eskola ne'e, loroloron bá eskola, ida atividade seluk maka tuir taekwondo, ida mós maka tuir be tebe bola nian ne'e, feto nian ne'e, ida tuir mós igreja nian ne'ebé sempre husu ajuda i ikus liu maka dadeer ami iha ne'e, ha'u mak servisu i ha'u-nia ferik-oan ne'e sempre nia fa'an sasán. Tanba uluk ne'e la'ós tanba osan maka lae, tanba ami hakarak motiva labarik sira ho negósiu ne'e i mós ba família sira ne'ebé viziñu, ema seluk ne'ebé, ne'e ha'u hatete ba nia, ita tenke fó ezemplu di'ak ba ema sira ne'ebé Labele loron-loron tuur de'it, ita tenke eduka ema sira. Nia la'en servisu, nusá maka nia feen mós mai fa'an sasán. Ne'e objetivu atu motiva ema seluk para ita labele tuur demais, ita tenke halo buat ruma para ita motiva ema seluk para hodi de'it, moris ne'e bele muda bainhira ita halo buat ruma, labele atu tuur demais. Ne'e maka ha'u, ami sepakat dehan tenke be bá fa'an sasán, entaun husi ne'e, ha'u-nia oan sira-ne'e mós tuir hotu. Tuir, bá ajuda. Ne'e sempre ajuda, ne'e ema se, ne'e kuaze ha'u-nia oan sira-ne'e mai ne'e sempre ajuda, ajuda malu hodi fa'an sasán. Maibé ami na'in-rua ne'e, nia oan sira-ne'e, tanba husi ami, ha'u servisu kleur ona, ha'u servisu tinan 30 servisu. Maibé ami hanesan, ohin ha'u hatete nia objetivu ne'e, ida motiva ha'u-nia oan ne'e rasik, oan sira-ne'e, segundu, motiva ema seluk ne'ebé dala ruma ladún be ativu, hanesan halo buka osan, depois gosta maka be tuur-tuur de'it, halo, kuandu tuur demais ita bele halo kria problema, ita halo bele halo kauza, ita bele istori malu, ou ita bele halo tan buat ida be la di'ak ba ema seluk, ne'e, tanba ita tuur demais, ita-nia hanoin la iha, ne'e mak ami halo negósiu ne'e, negósiu uma laran nian. Sin, ha'u-nia perspetiva sobre ida-ne'e, tanba ha'u-nia oan ne'e, nia mate tanba la'ós moras ruma, la'ós be saida, maibé nia mate tanba kauza husi ema ne'ebé la iha responsavel, injustisa. Tanba sira maka hakarak be hadau ema nia sasán, depois kauza ha'u-nia oan ne'e to'o mate. I ha'u, ba ha'u-nia pribadi, família nia naran ami la perdua ninia hahalok. Ami bele perdua nia isin-lolon, mas ami la perdua ninia hahalok ne'ebé ne'e la di'ak. Tanba ita ema kristaun hanorin katak ita labele aprende na'ok, ita mós tenke respeitu ema seluk. Ita uma laran ne'e, ita tenke eduka ita-nia oan sira ne'ebé kuandu labele aprende tolok, labele foti ema nia sasán, labele baku ema. Ne'e ha'u eduka ha'u-nia oan ne'e hanesan ne'e. Ne'ebé sira nunka mais atu ema nia sasán iha luan de'it, mezmu la koñese nia na'in mós, nia la foti. Ne'ebé ha'u eduka hanesan ne'e, ema nian, ema nian, ami nian, ami nian, ami-nia kosar ne'e, ami, i labele aprende foti ema nia sasán. Tanba ha'u la'ós perfeitu, maibé ha'u eduka ha'u-nia oan sira hanesan ne'e, tanba ne'e, ema nian, ema nian, ita nian, ita nian. Mezmu ke ita la kompletu, ita mós presiza ida, mas ema nian, ema nian. Ne'e mak ha'u durante ne'ebé justisa mundu nian ne'e tenke tuir lei ne'ebé eziste iha ita-nia rain. Karik fó sentensa nian tinan 20, ya ne'e tenke kumpre. Ha'u la hatene tanba ne'e, maibé hahalok ida-ne'e ne'e hodi be eduka ema seluk, joven seluk, labarik ki'ik sira labele aprende ida estraga ema seluk. Tanba ne'e ha'u hatete beibeik iha média uluk hanesan ne'e, ita ne'e ema mai ne'e ita la perfeitu, maibé ita tenke tau Maromak nia doutrina, 10 mandamentu ne'e iha ita-nia fuan katak estraga ema seluk ne'e sala, na'ok ema nia sasán ne'e sala, respeitu inan-aman ne'e tenke iha, la se lae, ita la tuir ita-nia hakarak, entaun tanba saida maka bele aprende ida ema seluk ne'e hanesan ne'e, mungkin nia la rona nia inan-aman. Ou nia inan-aman mós la iha tempu atu fó hanoin ba sira katak, i saida mak imi halo ne'e sala. Tanba ha'u-nia oan sira ne'e, kuandu kaer buat ruma ha'u husu, ó foti husi ne'ebé, ema nian, ema nian, labele lori mai. Se karik ó-nian maka ó-nia kolega sira presiza, fó de'it. Lalika tanba mungkin nia presiza, lalika husu tan fila fali. Maibé ema seluk nian maka labele lori mai, tanba ne'e ita-nian, ita tenke aprende be respeitu ema. Se ita-nia kolega sira maka imi hanesan ema nia sasán karun mak ó lori mai, ha'u tenke husu ó husi ne'e, keta ó foti ema nian ka, ó ne'e labele. Tenke ó-nian mak ó-nian, Oh, ne'e la'ós ha'u mesak, ha'u-nia ferik-oan mós sempre hatete ba ami-nia oan sira ne'e, labele foti ema nia sasán. Sin, ida, ha'u nu'udar aman, inan, ami família uma laran kuaze nunka rona nia poezia ne'ebé furak ne'e. Depois nia mate tiha, ninia profesór sira, nia sira haree fali ninia ne'e, poezia ne'e furak. Maibé ami nunka, nia nunka hatete ba apá ho amá, dehan ha'u hakerek poezia ne'ebé furak ne'e. Nia nunka. Selu-selu ne'e sempre ko'a iha matéria eskola nian ne'e maka sempre nia, dala ruma sira nia la hatene sempre husu. Apá, tenke ajuda ha'u hodi ne'e. Mas ida poezia ne'e, ha'u, depois nia mate tiha mak ema publika, ha'u mós hanesan lee no komprende ne'e hanesan despedida, ida ikus ne'e maka nia halo ida ne'e, molok nia atu bá ne'e. Tanba poezia ne'e hanesan reprezenta nia hanesan ha'u kompara, mungkin nia an rasik maka esplika buat ne'e furak. Sin, ha'u-nia oan hotu-hotu, ha'u sempre molok sira atu be tamat ou sira atu finaliza sira-nia estudu ne'e, ha'u sempre fó hanoin tanba ha'u ho ha'u-nia esperiénsia uluk, ha'u-nia inan-aman la eskola, maibé ha'u konsege eskola, i akaba universidade ha'u tenke hatudu nia dalan ida-ne'e, imi kuandu imi-nia matenek ida-ne'e, imi tenke hili ida-ne'e. Imi-nia matenek hanesan ne'e, imi tenke hili ida-ne'e. Ne'ebé sira sempre rona ha'u, i nia rasik, nia sei iha be foin maka oitavu anu, nonu anu, maibé ha'u fó hanoin ona katak karik ó aban-bainrua ó tamat tiha, ó tama SMP bá fali be sekundária, ó tenke hili ida ne'ebé tuir ó-nia hakarak, labele apá nia hakarak, tanba ha'u hanesan fó motivasaun de'it. So, ó maka hatene ó-nia kapasidade iha ne'ebé, karik ó iha matemátika, biolojia, entaun ne'e ha'u fó hanoin maka tenke bá eskola iha saúde ka, ou eskola iha téknika, ou saida, ne'e ha'u hatete ba nia. Ou tanba ne'e, ha'u-nia oan sira hotu ha'u akompaña sira, sira-nia matenek ne'e, to'o iha ne'ebé ha'u tenke dehan ó prefere ba ida-ne'e, ó ida-ne'e, ó prefere ida-ne'e. Ne'ebé nia seidauk be akaba ninia estudu iha sekundária maibé, nia mehi ne'e aas ona nia hakarak sai pilotu. Ida, nia dehan sai hakarak doutór. Ne'e mak ha'u dehan, ita, ha'u, nia hatete nia sai doutór, ha'u hatete dehan, servisu ida be mulia liu maka doutór, bele ajuda ema seluk nia vida hodi di'ak, no bele mós karik ó bá madre karik, ida-ne'e mós di'ak tanba ó bele haklaken Maromak nia, bele mós ajuda ema seluk. Ne'ebé ha'u fó hanoin hanesan ne'e. Ha'u sempre, kuandu ne'e, ha'u-nia oan hotu-hotu sempre, sé maka iha ne'e, tanba servisu ida paling di'ak atu ajuda ema seluk nia vida ne'e, so doutór. Tanba bele ki'ikoan maibé, labele hanoin dehan osan maibé, bele ajuda ema seluk nia vida, liuhusi Maromak ninia planu ó bele ajuda ema seluk nia vida atu moris. Ne'e maka ha'u-nia, karik nia akaba ninia sei moris maka nia hanesan ne'e, ha'u hakarak nia sai doutora para bele ajuda ema seluk. Sin. Ha'u-nia oan ne'e hamutuk na'in-neen. Sira feto ne'e haat, nia maka feto ikun, nia fila ona. Mane rua maibé ida kelima, ida keenam ne'e mane ikun. Sin. Husi ha'u-nia oan sira ne'e, na'in-neen ne'e eskola ida TK ne'e iha Anjo Caridade, Bebonuk, husi ne'e hotu tiha, só nia maka be mai, na'in-haat ne'e sira eskola SD ida-ne'e. Só na'in-mane na'in-rua ne'e maka nafatin iha ne'ebá. Tanba uluk iha ne'ebá sira loke, entaun nia eskola, sira na'in-haat ne'e mai eskola iha ne'e. Akaba iha SD Bebonuk ne'e. Hotu ida-ne'e, nia bá, be, hotu ida-ne'e, ha'u tanba nia matenek, nia profesór sira mós rekomenda dehan bá eskola iha Kasait. Santo ne'e Loyola ne'e, maibé bá ne'ebá nia lulus tiha ona, maibé bá maka interview maka sira dehan la liu be, entaun, entaun, kontinua eskola São Pedro. Sin, ne'e mak ha'u dehan entaun bá eskola São Pedro. Iha 2016, ne'e. 2016 TK, akaba TK. Oh, TK 2016. Sin, 2017 ne'e TK hotu tiha maka mai fali SD. Ne'e SD mós iha. Iya, iha Bebonuk, sin. TK, SD. Sin, ne'e. TK iha SD. Anjo de Carvalho. Ami ninin TK iha hotu Anjo de Carvalho. SD ne'e ami fiar. Sin. Iya, iya. Yang dua ne'e mak SD foin loke ne'ebá. Oh, iya, bisa di sekolah. Entaun nia kontinua SD iha ne'e tinan ne'e, depois bá fali São Pedro. São Pedro. Tinan iha satu. Tinan, ne'e mak tama. 2000 24 karik, eh? 2024. Sin. 2024 nia bá tama be São Pedro. Agora nia terceiro ano. Ya, 2024. Iha eskola São Pedro, belun no profesór sira hanoin hikas Nadine hanesan estudante ne'ebé badinas, iha talentu no kuriozu. Nia ativu iha atividade eskola nian, desportu no igreja. Nadine koñesidu nu'udar menina ida ne'ebé haraik an, onestu no sempre ajuda nia belun sira. Buat ida ne'ebé mak ami nia malu. No nia moris ne'e, nia tau liu iha oin mak ha'u tenke hetan valór ne'ebé di'ak. Ne'e, iha eskola, ami hotu-hotu, nia, ita sai ba nia. Nia la tuur mesak, nia halo nia TPC. TPC mesak. Hanesan ne'e, nia mak tiha hotu uluk no seidauk to'o tempu ne'ebé atu asina, maibé nia mak hodi uluk bá atu asina. Hotu tiha nia valór ne'e, nia sa tau kedas agora, nia lakohi dehan, hein orsida, hein orsida, lakohi. Langsung tau iha hakarak, tau iha nia oin. Nia la gosta, nia sala kepala, atu prova, nia la gosta, nia kepala, atu Nia fó hodi hanoin fali ami, hodi ami. Ne'e matéria saida? Matéria hotu-hotu ka? Hotu-hotu. Sa matemátika, fízika, kona-ba cakap-cakap, ne'e hanoin ami. Entaun, kuandu ko'alia kona-ba imi halimar hamutuk ne'e, ne'e oinsá? Imi halimar, oinsá ami kan bá eskola dadeer, lalu oras ida, entaun ami sei fila ba kolega ruma, halimar iha ne'ebá, tuur iha ne'ebá. Oinsá ami tama iha tarde, ami lakohi sai iha tarde. Nia hakarak mai sedu, di forma. Entaun nia hakarak mai tarde. Mungkin nia, nanti mai tarde, sei hama balik ita. Entaun ami mesti turun bá sedu. Iha ne'ebá, hanesan ko'alia de'it katak ami haree iha ne'ebá ne'e xenofa sira tau hitam putih, atu sai. Nah, jadi ami dehan, "Ih, gaya lo sira tau sa ne'e sudah kelas." Entaun ami sai break, kalan tipis, ami hamutuk ne'e. Ya, ami sai break, ami hetan xenofa sira, no nia sei, nia hakilar ya xenofa. Nia hakilar ho iha ne'ebé ke maka'as, maibé xenofa sira la'o hodi tama ba sira-nia eskola, asrama fatin. Nia promete ikus mak, ya, ami atu bá xenofa, bá vizita xenofa, no ikus liu mak nia promete mai ami katak nia sei juara. Nia sei hadau juara umum iha segundu períodu. Tanba primeiru períodu ne'e sei, nia la konsege hetan juara umum. Sin, festa, iha sábadu, sesta, Alin sira-ne'e rai, husu ba mai loos. Entaun rekreiu, ami rekreiu, ami sai ba oras, ami hamriik kotuk husu ba mai loos. Ami sai oin, ami hamriik ne'ebá, terus nia mai fatin, entaun rekreiu tama ne'e, ami la'o ba kampu ne'e mai, nia halo katak hamriik iha ne'e, ne'e mak manas para, abel hamriik hakmatek iha ne'e, entaun abel la'o iha ne'e, ita tama sala, entaun la'o iha ne'e, ita tama sala mai. Sente hamriik, hamriik iha ne'e. Sente ne'e mai dia sini. Akontesimentu ke sá? Domingu. Oh, ida be, nia sente malirin ne'e. Iya, sesta. Sesta. Sábadu sei mai nafatin. Sábadu nia mai eskola, nia halo matéria ne'ebé ami sira hotu nia halo hotu kedas, istória sira-ne'e ami balu la hotu ida. Nia mak halo hotu, pesoa sira hotu ona. Oinsá, momentu akontese ona, nia ona asidente ne'e oinsá? Pas malirin ne'e. Di'ak, molok atu hahú, em princípio, eskola ninia lala'ok ne'e eskola iha estrutura ida. Eskola estrutura ida, estrutura kona-ba profesór sira-nian ketak, no partikulár liu, ita kona-ba estudante sira-nian, ne'e orsida iha parte prinsipál ne'ebé maka estudante sira uza hodi bele halo sira-ninia atividade sira iha eskola. Entaun, estudante sira ne'ebé maka tama iha envolvimentu iha atividade ida-ne'e maka sira ne'ebé responsavel maka Konsellu Estudantil, ka OSIS, baibain ema hanaran karik OSIS. No iha estrutura OSIS ninian, ami mós fahe ba parte ida-idak, parte estrutura prinsipál, estrutura kada seksaun, nune'e mós membru sira husi estudante sira-nian, estudante sira, maibé ami hanaran sira konsellu Eskola São Pedro ninian. Entaun, iha konsellu ninian ida-ne'e, ha'u maka responsavel ba iha konsellu estudantil, nune'e ha'u maka toma konta ba estudante sira, bainhira sira halo atividade sira de'it. Entaun, se hakarak atu toka mós uitoan kona-ba ita-nia estudante Nadine, ne'ebé maka nia hetan dezastre, depois fila hikas ona ba Aman Maromak nia kadunan santu. Atu dehan katak justisa mundu nian sei la'o, justisa Maromak nian mós sei la'o. Sira ida-idak la'o tuir nia dalan. Ne'ebé, ita nu'udar maluk, ita nu'udar profesór ne'ebé maka akompaña ita-nia estudante, ita halo de'it ona orasaun atu bele akompaña nia, nune'e ninia klamar bele moris di'ak, moris hakmatek, iha Maromak ninia kadunan santu. Entaun, agora ha'u hakarak atu toka kona-ba Nadine ninia prosesu tomak ne'ebé maka nia hala'o iha Eskola São Pedro. Nia estudante ida ne'ebé ita bele dehan ativu, estudante ne'ebé matenek, estudante potensiál, estudante ida ne'ebé maka iha kapasidade no iha mós espíritu ida ne'ebé hakarak atu hatene buat ne'ebé barak. No iha virtude barak ne'ebé maka estudante ne'e iha, ida virtude ida ne'ebé maka ami baibain profesór sei deskobre iha nia maka virtude haraik-an nian. Pasiénsia, virtude ida ne'ebé maka nia sempre kuda iha ninia moris loroloron iha Eskola São Pedro nian, no ami profesór sira mós apresia ho ninia virtude sira-ne'e. Nia la'ós de'it estudante ne'ebé matenek, maibé mós, nia mós estudante ne'ebé maka iha aspetu umanu karik ita bele dehan, nia mós iha virtude ne'ebé maka ita, nia maluk sira mós bele imita tuir. Ne'e mak virtude haraik-an, no virtude ida ne'ebé bele fó mós suporta ba nia maluk sira atu tuir. Ne'e maka haraik-an no mós onestu. No iha ninia viajen tomak nu'udar eskola, nu'udar estudante, nu'udar konsellu, nia la kole atu servisu, nia mós la kole atu husu nafatin buat ne'ebé maka nia la hatene, no buat ne'ebé maka nia presiza atu hatene. Ida-ne'e maka nia sempre halo, nia sempre buka, no nia sempre kuda iha ninia an rasik katak buat ne'ebé ha'u la hatene, ha'u tenke buka atu hatene. Entaun, estudante ida ne'ebé maka iha espíritu ne'ebé maka'as liu. To'o iha momentu ida nia promete ba nia an, no mós promete ba ha'u pesoál, nia ko'alia ho ha'u, nia promete mós mai nia maluk sira katak ha'u hakarak atu foti eskola São Pedro nia naran, no bele sai primeiru lugár iha ezame nasionál nian. Ida-ne'e mak nia promesa ne'ebé mak nia halo durante nia sei hala'o nia estudu iha eskola São Pedro. Nia hakarak tebetebes atu halo kompetisaun, maibé kompetisaun em termos de kompetisaun intelektuál. Intelektuál, nia sempre esforsu nia an atu bele manán saida maka nia hakarak atu to'o. No buat ne'ebé mak nia hakarak atu to'o ne'e la'ós buat ne'ebé maka aat ka negativu ninian, maibé buat ne'ebé hakarak nia atu to'o ne'e, buat ne'ebé maka bele fó vantajen ba nia, bele mós ajuda nia iha ninia viajen liuliu ba to'o iha ninia futuru ninian. Maibé Maromak nia planu oin seluk, tan ne'e ninia planu sira-ne'e hotu, ninia dezeju sira-ne'e hotu, nia husik hela ba ninia maluk estudante sira, atu bele halo nia haksolok karik, halo nia haksolok ho ninia promete sira ne'ebé mak nia husik hela. Katak promete sira ne'ebé mak nia husik hela atu sai vensedór, atu bele manán iha ninia ezame sira-ne'e, ida-ne'e nia husik hela ba nia maluk sira, atu bele foti no imita tuir, hodi halo nia kontente iha reinu lalehan. Ida-ne'e mak ha'u hanoin ninia promesa ne'ebé mak nia husik hela ba eskola, nune'e mós ba ninia maluk estudante sira. Memória ikus ho Nadine, momentu ami simu karta ida husi Cristal, ami bá tuir sertame iha Cristal, ami la konsege pasa ba iha faze tuirmai, maibé sira komisaun organizadora sira hakarak atu organiza para sira ne'ebé tuir kompetisaun ne'e simu sertifikadu. Momentu iha sábadu nia inbox hela ha'u atu ami bá partisipa atividade finál iha Cristal, dehan ami bá atu partisipa sertame finál ka lae. Ami bainhira mak simu sertifikadu. Ami bainhira maka tuir serimónia Cristal ninian. Entaun ha'u dehan ita hein de'it sira informasaun husi Cristal mai maka ita bá. Entaun momentu domingu ne'e ami atu bá, la konsege bá tanba ami simu informasaun dehan segunda fila fali, entaun ami eskola. Nune'e ami segunda ne'e planu atu bá, maibé koitadu domingu ne'e nia monu no hakotu nia iis iha momentu kalan. La konsege foti sertifikadu, maibé ami sei bahu tenta took se sertifikadu iha duni karik, ami sei bá foti no mós ami sei bá entrega ba nia família sira. Sin, momentu ami hetan, nia hetan asidente ne'e, ami ho ha'u-nia maluk ida naran Profesór Adolfino, ami iha hela kampu futsal Fatuhada ninian, momentu ne'e ami dirije hela, tanba ami komisaun organizadór Dom Bosco Cup ninian, tan ne'e ami dirije hela jogu Dom Bosco Cup finál. Maibé momentu ne'e ha'u rona dehan Nadine hetan asidente, hetan husi Profesór Carlito Tavares, viziñus iha Bebonuk hotu, no mós profesór mós iha ne'e. Ha'u hetan informasaun ida-ne'e, bainhira profesór inbox ha'u, ha'u la atende, entaun telefone direta, ha'u simu no informa mai ha'u dehan katak, oh, Nadine hetan asidente no nia agora grave ospitál hela, iha hela mortuáriu. Mortuáriu no ha'u mós hakfodak, grave ne'e la'ós iha mortuáriu. Mortuáriu ne'e katak nia mate ona. Entaun, ha'u ho nia kolega diretamente bá kedas ospitál, no hetan duni ninia mate-isin iha ne'ebá, ho nia família sira, katak nia la salva, nia agora fila ikus ona ba Aman Maromak ita-nia. Trajédia ida-ne'e mós hamosu preokupasaun legál sira kona-ba idade responsabilidade kriminál nian. iha artigu 20 husi Kódigu Penál. Ema barak kestiona ona karik lei ne'ebé iha sufisiente atu disuade ka efeitu jerál ba autór joven sira. Entretantu, Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, liuhusi juís prosesu turnu, hatún despaxu aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu na'in-rua ho inisiál JACDD no MZX ba kazu na'ok karteira iha área Praia dos Coqueiros to'o naden lakon vida. Arguidu sira lori ba iha tribunál bazeia ba NOC 0206/26 PNSIC. No Ministériu Públiku promove krime tolu ba arguidu sira. Krime roubu, previstu iha artigu 253, ofensa neglijente, previstu iha artigu 148, no krime omisídiu neglijente iha artigu 140. Hafoin rona tiha despaxu tribunál nian, autoridade seguransa lori kedas arguidu na'in-rua ba iha prizaun preventiva Becora durante fulan neen, hodi hein prosesu investigasaun tuirmai. Trajédia ida-ne'e rasik akontese iha domingu, loron 7 fulan Juñu, tinan 2026, hale'u tuku 7 kalan, iha área Praia dos Coqueiros, Dili. Enkuantu matebian nadin moris iha Dili iha loron 29 fulan Agostu, tinan 2011. No trajédia Praia dos Coqueiros la'ós de'it lakon estudante ida ne'ebé iha talentu, maibé mós hanesan lembransa ida ba ita hotu kona-ba importánsia seguransa iha espasu públiku no aplikasaun lei ne'ebé forte. Nadin mak hanesan figura ida ne'ebé alegria no entuziazmu. Nune'e ho nia falesimentu ida-ne'e husik hela tristeza kle'an ba nia família, eskola no komunidade. Adeus Nadin, i deskansa iha Na'i nia paraízu até loron ida. Ekipa Timor Post ba Televizaun Timor Post.